Паян депутатсем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессине ирттерчӗҫ. Улттӑмӗш пухӑвӑн 36-мӗш ларӑвӗнче пухӑннисенчен нумайӑшӗ хӑйсен сассине парса Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине йышӑнчӗҫ. Хальхинче те Чӑваш Ен хысни ларури тӗп ыйтусенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре пурнӑҫланакан 21 патшалӑх программине тӗпе хурса йӗркеленӗ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 16 миллиард тенкӗ ытла яраҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче 4 миллиард ытла тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланмалла. Нухратӑн пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑма вӑйлатма та кайӗ. Бюджет йышӑнасси ку ыйту питӗ кӑткӑс, питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм халӑха тивӗҫтерме, пӗтӗм ыйтӑва татса пама питӗ йывӑр. Анчах та чи мала лартса, чи кирлӗ ыйтусене мала хӑваларса ӑна укҫа-тенкӗпе майлаштарасси, хайлаштарса пырасси, паллах, паянхи кун пулса пырать, мӗншӗн тесессӗн бюджетӑн пурлӑх енӗпе хушса пыракан бюджечӗ те тулӑх тухӑҫлӑхӗ енӗпе те, расхочӗ енӗпе те, тӑкаклас енӗпе те вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Ҫав шутрах ҫак кӑтартусем, ҫак цифрӑсем хӑпарса пыраҫҫӗ. Ҫак савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн федераллӑ проектсенче хутшӑнса пирӗн республика чӑнах та пысӑк ӗҫсем туса пырать. Бюджет ӗҫлет, бюджет халӑхшӑн тӑрӑшать, халӑх патне ҫак укҫа-тенкӗ ҫитсе пырать, халӑха савӑнтарать. Депутатсенчен нумайӑшӗ хӑйсен сассине парса Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине йышӑнчӗҫ. Вӑл 63 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Анчах тупӑш ӳссен ӑна улӑштарма та пултарӗҫ.